Sermilik qaqqarsuarpassuaqarpoq, portusoorpassuit, imaaliallaannaq qaqisassaanngitsut. Alutornartut, ulluinnarni takuneq ajukkat. Pissanganartuuvoq sermilimmik angalanerput. Suulluinnaq naapissinnaagatsigit tassani pissanganarsinnaasut. Taamaammat nuannersumik najorparput taanna. Tassa tunuliarpugut ujaqqanik alakkarterilluta. Ujaqqat pinnersaasiassat alakkarterlugit. Taakani tikitatsinni pinngortitaq pissanganartorsuugami, qalipaatit assigiinngitsitaartut, nuinerit, qaqqat nuinerit assigiinngitsitaartut, assut pissanganaramik. Taavalu nassaarfiusareernera pissanganartunik tusaamallugu alakkarparput ujaqqanik pinnersaasiassanik takusaqarusukkaluarluta. Tasiilap eqqaaniittumiittumut Kangertummut Sermilimmut uku pulateqatigaakka aallakaatitap uuma siuliani. Maanna ingerlaqqippugut. Iluaallatik pigialaarsuaq sumi tamarmi. Tassa taanna angallassisorput tupigusuutigisarparput nuannaartoralugu qanoq pikkorilluinnartiginera. Sikut akornisiorlugit ingerlallarqinnera. Sikut ingerlaffikkuminaatsorujussuugaluit sungiusimalluinnarlugu akornisiutipallattarpaatigut, angalavik takisooq, sivikitsunnguamik ingerlasarparput. Tassani takusinnaavarput nunamini qanoq imminut piukkunnarsartigisimasoq. Assorujussuaq pikkorippoq angallassisorput. Taavalu angallavipput nalunngeqqissaarlugu soqarnersoq, susinnaanersoq. Toqqissimatippaatigut angalanitsinni angallassisutta. Taanna sermiliulluttuani, qeqqaluttuani, qinnguani tappavani akornanni pilaalertakkagut. Tattiva nasiartortarpugut. Soorlu aqqulitsagut aamma piniatsat angititsialiartartugut. Tattani aamma naammattoortarpoq mannginninerani qusiiqarpigigaat mannitsartarpagut qusiit mannianni. Misileqattaarpaatigut qulaalik. Tupaqaat. Jaarsuunik tiul. Neriartorsuaq. Kiap. Kummutta. Sermilimmut uangusujaangani piniagassaqarput puilit, kaperniakkat, qialikkat aamma naneqartarput. Taama imartaani, tileriaqqaani aalisagaqartarpoq. Aamma uagut soorlu tunumut ilaalerparput qivaaqqit kanassut. Aamma tamakkununnga paqakkaajuvoq. Naajaqarfimmeereerluta Sermillip qinnguata tungaanukarpugut. Ingersimmut pulalerpugut. Ingersoq. Naneqartarpoq. Kisianni puisinneq utsumapput. Ja, Nisi, Sermillit Kangerluaniinneq nuannersorlugu aamma misigisaqarfiusorujussuuvoq aamma iluliarlugit Nuuk Kangerluani kitaaniinnissut qanga angisoorsuugami taamani. Alutornaqaat maani aamma ukkaavii arlalissuugami. Sermillit iluani. Assut alutornarpoq. Ilulissat taama angitigisut sarsuaqqinerlugit soorlu qanga 70-ikkunni Nuuk Kangerluani. Narsap Sermiatalu tappassuit Qamanaarsuup Sermiata ukkaaviata takkaanerata assersuani ilulialissuuvoq. Kia alutornaqaaq qaqqarsuit qortusoorsuugamik innissui. Soorungarujussuaq isersarsuartaqartoorsuartaqarami alutornartorsuuvoq. Takoranneqaaq aamma. Aatsitassarpassuaqarami assigiinngitsorpassuarnik saaminissarsuaq assorsuaq takussaavoq. Tamanna aappilasorsuaq saaminissarsuugami. Maani kanngussaassuarmi. Kinaasersuarmi akullugu. Aamma sorsuarnik allani imaqaraluarneq. Kisianni alutornaqaaq aamma puiserpassuaqarami. Timmissallu. Tassa qinnguata tungaanukarpugut, qilalugaqarnissaa eqqarsaatiginerullugu, qilalugaqarfiup taavinnga. Qilalukkat naligiimmassuk Tunumi, tassa aasaanerani qilalugaqartarami qernertanik. Taava tamakkuninnga takussasoraluta ilummut ingerlarusaaraluarpugut kisianni takunngilagut ulloq taanna. Qinngoqarpoq marloqiusanik terminik aniatitsisunik. Taamaammat iluliarujussuaqarpoq sikualuppassuillu ingerlaffikkuminaatsut. Kisianni alutornaqaaq nuanneqalunilu silageqigami aamma. Ujaqqanik soqutiginarsinnaasunik misissuivugut sinersorujoorluta qinngutinik qinnguartarujoorluta. Taava piukkunnarsinnaasut misissuataarlugit tassa niuvugut ujarassuarpassualik, ujararpassuit sermip nassatai misissuataarniarlugit. Taava tassani misissuivugut ujaqqanik soqutiginartoqarsinnaanersoq. Pissanganarpasikkaluarput, aamma peqartussaqqikkaluarpoq kisianni nassaarfiginngilarput arajutsiinnanngikkutta. Taamatut tassa niullattaarta misissuerujoortarpugut. Ja, una soqaqqinarmana misissuataariga. Peruileqartarami ilaanni taakkua. Peqariataaqinarmat asuli assakkiga. Soqarpasinngilaq. Nuup eqqaani taamaattumik nassaarama peruilinnguanit taama angitigisunik nassaarnikuugama amitsunnguit tungujorraarissut kusanartut. Una imaqarsimaqinarmat misilikkaluariga. Peruilisuugami. Ujarak pinnersaasiassaq kusanartoq, kusanartunngorsinnaasoq qalipaatit assigiinngitsut. Ngitsuusinnaapput aappilaasut tungujortoq qorsuk qernertut. Kusanartorujussuusarput iluatsitsilluni. Tassa qillakiak ataatsimoortoq. Naqinneqaraangami assigiinngitsunik pinnersaasiassanik Sanasarami. Taanna. Taamaammat soqutiginartuaannarpoq. Misissulaassallugit tamakkua. Kisianni amerlanersaat suuseqarneq ajorput. Qalipaatinngajaqqallutik uulluarsimasuugunik. Arlaannik immaqa sanaaqassagaluarpoq. Ikkukkua allaalaariarmata alakkarusullugit soqaralummata. Nannutuma. Inuutuma. Inuutuma. Piarassiugut. Ja. Ha? Inuutumersuiaakku. Ujaqqanik misissuilluta ingerlalluta takulerpagut tumit. Siullermik isumaqaraluarpugut nannut tumerigai. Pissangalluta nannumik nanorsilersoraluta aallaaseqarnatalu kaataanni kisiat sakkugalugu. Isumaqarluta nannut tumersui, sunaaffa inuutumai. Aamma tamaaniittoqarsimavoq immaqa qanittumi. Taava qanilleriaratsigit paasilerpagut inuit tumerigaat. Taava eqqarsarpugut maani alisissuinnarmi kakkikkut aamma tamaaniissagami immaqaana ujarassiortoqarsimasoq. Immaqa ujarassiuut. Tassa nunatsinni suna tamarmi inatsiseqarpoq. Kikkulluunniit sinnaanngillat aatsaat qinnuteqaqqaarlutik malittarisassallu naammasseqqaarlugit ujaqqanik aatsaat samminnittoqarsinnaavoq. Tassa inatsisit imaapput ukiuni tallimani nunatsinni najugaqarsimagaanni aatsaat akuersissummik tunineqarsinnaavoq ujarassiorniaruni. Kisianni tamakkua tusaamasagut tikittartut ingerlaataannallit akuersissuteqarsimanissaat ilimaginngilarput. Aamma uppernarsaatissaqanngilanga ilumut ujaqqanik aallertarsimanersut, imaluunniit susarsimanersut. Kisianni nalinginnaanngitsuugami sooq tunuliassappat, sooq tunuliortuaannarpat ukiut tamaasa tamaaniinnarsuaq. Taava tassaneereerluta ingerlaqqikkatta ilummut takulerpagut taakku tumit ilummukarsimasut, imaluunniit silammukarsimasut, iluatungaaninngaanniit tumit inuit pingasut tumai. Taava taqqami ilorpasiartumi ujaqqanik soqutiginaatsilinnik aallerfeqartarsimasoq paasivarput. Tassa eqqarsaannarpugut immaqa taakkua inuit taqqamani niutissimasut, imaluunniit taqqamunngarsimasut ujaqqanik alakkarterillutik. Taava silammut taakku tumai silammukaratta malinnaaffigerusaarpagut. Ila taakku amerlanerugamik tuloritsitaa ingerlaannaavittut taavalu uku paapitaasa atornitai. Maanga Sermilimmut pinnginnermi uku angalaqatikka Tasiilap kujataaniissimagamik taqqavaniissimanilikkersaarteriarlit. Bomberusarput. Dunkit arfineq-pingasut immertussaavai. Qanoq ateqarpit? Apia. Apia. Maqi. Apia Maqi, ja. Ammiligaaq. Dunkimmiissai. Tassa aallaratta Tunumut neriuuteqarluta soorunami aallarpugut. Aamma tusaamasaqareerluta ujaqqanik pissanganartunik. Siullermik aallaratta avannaata tungaanut imaluunniit kujammut tunumiutoorlugu. Ornitaraluarput angunngitsoorparput, pinnersaasisassanik pilik, nalinginnaanngitsumik sikorsuaqarpallaarnera pillugu angunngitsoorparput taanna orninniagarput. Taavalu ullut sisamat missaanni sikorsuarnik mattussaaqqalluta avataannaani. Qujanartumik kisianni silagissioqaluta aamma nuannisarluta tamanna atuinnarparput. Taava aqqutaani sikorsuit eqimmakkaluttuinnarlutik pulasoorfigigatsigit. Taava aniuiffissarsiorluta ulloq siulleq kiggiussaasoratta aniffissaarulluta. Taava ullup aappassaani ulloqeqqata missaani kissariarmat sikut siammaqqinnerata avalatseqqikkamisigut. Taava ingerlaqqilluta avannamut ingerlariarfeqqissinnaannginnatta kujammukaannaratta. Kisianni aamma sikorsuit eqimmaqqikkamik taava mattussaaqqikkatta ullut marluk sikorsuarnik kiggiussaaqqavugut tassani naammagittarluta ullut atorpagut. Taava kissannerani aniuiffissarsiortarluta. Naggataatigut aniorparput maangalu pilluta. Soorunami taamanikkut aamma sikorsuit avalattarput. Taava imaatsinnaavoq avalannerata nalaanni taqquaertaartartut. Mannginnikkut angattavia manngeqqaarnerani angattavigissaaq kaaruutsualerpoq. Soorlu umiatsiakkitsinni saqqisikkuttuunniit pilaaraqarpasinngivittoq. Soorunami ukiatsakkaarami kitteqartissaq tamanna uppa eertavissaanerarput tamakkianinngaanniit ipuunnartinni. Kiggiussaalaarpugut. Filmiliarakkit. Sikuinnaagami tamarmi. Aqqutissarput naamaannarpoq. Noah, qanoq iliussaagut? Appakaliipparput. Aappi. Siorna taqqavaniittumiittumut Kangerlussualiarnermi sineriak sikorsuaqanngilaq. Uku angalasut sikorsuarsiorsimanngikkaluarunik isigisaat taamaassagaluarpoq. Sineriaata nunataa qutaarlooqaaq kitaata sineriaanut naleqqiullugu. Tamakasiit tamaani Islandip sineriaata ilaanni ilaa sinittuartugu. Sakkortoqaaq. Amiilaarnaqaaq. Tikortuarneqaaq qitsunut. Puttaarsuarni. Marlunnik ajaa umiarluuserluta. Aappaa. Pinngortitaq kajimiikkaajungaarniarakku, taava tamakkununnga piniagassani, aamma piniarpiaq sumiittartut, sumuninngaartartut ilikkarnikuugakkit taava ukiut qanoq isiginnaarani sumut kaartera sumut piniartartittunik naliliarpara. Kisianni piniarusunnerikka peqqutaalittugut. Sermillip qinngua angunagu silammukaannalerpugut. Silagissuarmi takornariakkatta ilorput kukkilattutortutullusooq misigitippaa.